Sobat Kopilink, ini saya rekomendasikan untuk kamu yang cari mesin kopi dengan harga terjangkau, fitur lengkap, dan menghasilkan espresso serta steam yang konsisten. Mari temani saya bikin kopi. Pertama-tama, timbang dulu beans-nya kemudian giling halus. Untuk ukuran espresso, saya pakai ukuran double basket. Dan habis ini, kita tamping dulu, supaya ekstrasinya merata. Ini dia mesin yang saya pakai. Guerrero terbuka 01. Untuk hasil, selama kopi kamu fresh, dan gilingan kopi kamu, size-nya benar, maka hasil ekstrasinya bakalan bagus. Krainnya kan kelihatan kekentalan dan warna yang pas. Dengan daya 1050 watt, bakalan cocok banget buat di rumah. Soalnya gak terlalu boros, steamernya juga powerful, bahkan kamu juga bikin latte art di rumah kamu. Enggak perlu ke cafe, masa sih gak mau? Harganya cuma 2 jutaan aja. Langsung aja check out keranjang oranye bawah. Atau kamu bisa kunjungi toko lewat link di komentar dan deskripsi. Terima kasih.